mbeannaí Dia dhaoib agus tá fáilte romhaibh ag clár na seachtaine seo. Sagart as Cois Fharraige anseo i gConamara a bheas ag comhrá liom ar an gclár seo anocht, sin é an tAthair Pádhraic Ó Fátharta. Domhnach Cásca 1968 a oirníodh 'na shagart é agus léigh sé a chéad Aifreann lá arna mháireach sin, Luan Cásca, i Séipéal an Chnoic anseo i gCois Fharraige. Anonn go Albain a cuireadh é ar an gcéad iarraidh. Chaith sé tréimhse ina dhiaidh sin thall san Afraic agus áiteachaí eile agus bhí sé 13 bliana ar fad ina shagart pobail i Ros a' Mhíl. Céad fáilte, a Athair. Maire tú, a Mháirtín. Tugann muid an tAthair Ó Fátharta ort, ar ndóigh, Pádhraic Ó Fátharta, ach thimpeall do bhaile féin, Sagart Darby a thugann siad ort. Sagart Darby. Sagart Darby, sea. B'in le rá gur Darby a bhí ar t'athair, ab ea? Sea. Muise ab ea? Diarmuid, mar a deir. Diarmuid, sea. Ach thugtaí Darby air ansin air. Darby, yeah. Sea. Inis dom beagán faoi do mhuintir, as Cois Fharraige do mháthair chomh maith, ab ea? As na hAille mo Dheaide agus ansin an baile taobh thiar ó sin, an Lochán Beag, is as sin mo mháthair. Bid Kate. Bid Kate. Bid Phádraic Tom. Arbh iad a dúirt leat an chéad lá riamh gur cheart duit a dhul sa jab a raibh tú ann? Á, muise, mar nach iad. He? Ní hiad, muis. Cheapfainn go raibh an-iontas orthu nuair a chuaigh mé ag plé leis na sagairt. Muise a rá. Sé do, sé do chuimhne geal glé geal féin a bhí ann. Ba é. Ba é. Ba é. Agus a raibh tada dhó sa scoil agaibh, mar déarfá, a raibh go leor ag tíocht sa scoil ag rá le gasúir cúigiú séú rang, tá leithéidí ann. Ní cuimhneach liom duine ná deoraí a theacht. Níor tháinig, cheapfainn. Sea. Agus do chuimhne féin, mar deir tú anois. Mo chuimhne féin. Anois, t'athair agus do mháthair sa teach ach ba mhaith liom b'fhéidir a dhul siar uair eicínt a bhí tú ag caint liom faoi bean eile a bhí ag fanacht sa teach, gaolta nó cleamhnaí libh a raibh, a bhíodh ag tíocht anuas ag an scoil ag cur de thuairisc. Sea. Jude Pheaid, seanbhean a bhí sa teach. Mhair sí go raibh sí 100 bliain. Muise. Mhair. Agus bhí seafóid uirthi, seafóid na seanaoise. Bheadh sí ag caint leat staidéarach go maith agus ansin d'imeodh sí sna cearca fraoigh ar an bpointe arís. Agus bhí sí an-mhór liom féin agus le mo dheartháir. An-mhór, níor bhagair sí riamh orainn ach an-imní aici fúinn. Agus bhíodh sí scaití ag teacht ag an scoil. Shiúileadh sí 1,000 bealach agus í os cionn 90 bliain an t-am sin, bhfuil fhios a'd. Agus thagadh sí isteach sa scoil agus an seál dubh uirthi agus an bhfuil Pádhraic Ó Fátharta ansin agus bhfuil sé ceart agus thiúrfadh an mháistreás isteach í agus thiúrfadh sí b'fhéidir scaití tae di thíos ag an tine agus bhínn caillte le náire. Bhí. Ó mhaighdean, ní raibh foighid ar bith a'm léi. Jude an t-ainm a bhí uirthi agus Jude a thugainn uirthi. Sea. Agus bhínn ag rá léi, bhfuil fhios a'd, go mífhoighdeach, Jude, fan sa mbaile, ná bí ag teacht ag an scoil. Sea. Ach bhí mo dhreatháir Jimmy thar cionn léi. Sea. Mamó. Tá muid ceart, a Mhamó, ná bíodh imní ar bith ort. Ach bhí mé féin an-mhífhoighdeach. Agus bheadh ar an náire ort mar gheall ar na gasúir eile go mbeadh. Ó sé, bhí mé caillte le náire. Go raibh tusa de chineál peata anseo agus imní dhuit agus. Ní peata féin é ach cén fáth a dtiocfadh seanduine seo isteach sa scoil? Ach anois, a Mháirtín, is í an chéad duine í nuair a bhím ag léamh Aifreann. Sí an chéad, tá sí anois ar bharr an liosta ar fad. An bhfuil? Ó tá, tá. Bhí sí íochtarach go maith nuair a bhí tú ag an scoil. Bhí sí íochtarach ach tá sí anois in uachtar, an té a bhíonns ar deireadh tá siad ar tús. Tá. Agus is dóigh liom gurb é an fáth atá leis, mar déarfá, go bhfuil grá neamhchoinníollach é, gur thug sí, mar déarfá, grá, ní raibh mé chomh múinte sin léi, faraor, tá aiféala orm faoi sin. Scaití, is dóigh, scaití. Ach is dóigh go n-airím istigh i mo chroí gur thug sí grá neamhchoinníollach, mar déarfá, dhom. Agus sin é an fáth go bhfuil sí sa gcéad áit i mo chroí, déarfainn. Agus bhí sí an chéad nuair a cailleadh í. Bhí sí an chéad nuair a cailleadh í. Muise bhí, bhí. Cé na blianta raibh tú, raibh tú, ní raibh tú i do shagart a raibh nuair a cailleadh í, raibh? Ní raibh, ní raibh. Bhí mé 15 bliana. Ab ea? Bhí, 1957. Agus cén uair ansin, mar déarfá, bhfuil cuimhne siar agat cén uair a cheapfá a chuimhnigh tú go ngabhfá sna sagairt? Raibh aon chuimhne agat ar nuair a bhí tú ag dul ag an scoil bheag, nuair a bhí, nuair a bhí, nuair a bhí Bid ag tíocht anuas? Nó Jude a deirim. Jude. Ní raibh. Ní raibh. Fuair mé scoláireacht le dhul go Coláiste Ullmhúcháin, Coláiste Éinne, agus ní raibh aon chuimhne agam air an uair sin. Agus is dóigh go raibh sé i m'intinn an t-am sin go mbeinn i mo mhúinteoir mar ba Coláiste Ullmhúcháin le haghaidh múinteoirí a bhí i gColáiste Éinne an t-am sin. Agus ní raibh mé in ann mé féin a shamhlú i mo mhúinteoir i gceann cúig nó sé de bhlianta ina dhiaidh sin nuair a bheinn scór, cuir i gcás. Ach ansin an chéad bhliain nó an dara bliain is dóigh sa gcoláiste is ea a thosaigh mé ag cuimhniú ar dhul sna sagairt. Raibh mórán daoine eile ag Coláiste Éinne ag an am a bhí ag cuimhniú ar an rud céanna? Ní raibh duine ná deoraí. Cé nach raibh? Ní raibh, mar bhí siad dírithe ar an múinteoireacht. Agus cérbh é an ceannródaí a bhí ansin air le haghaidh rudaí a eagrú amach nó tú féin a bhí ag déanamh chuile shórt dó le, mar shampla, cén fáth gur go Cill Mhantáin a chuaigh tú? Is dóigh, tá, bhí fear as an mbaile, tá sé beo agus ina shláinte fós, buíochas le Dia, an tAthair Stiofán Ó Donnchú. Bhí, tá Stiofán ina bhall den chumann céanna. Bhí sé anseo cheana uair amháin ar an gclár. Agus, ó, fear breá. Agus is dóigh go b'in é is mó a chuir m'intinn an bealach sin. Anois, nuair a théanns daoine sna sagairt bíonn muid ag cuimhniú ar Mhá Nuat, mar déarfá, mar níl 's a'm cé fáth, ach Kiltegan's ab ea, b'in an ord a. Sea, is baile beag é Cill Téagáin i gCill Mhantáin. Tá sé in áit a dtosaíonn na cnoic. Sea. Críochnaíonn an talamh maith thart ansin agus tosaíonn na cnoic agus sin an áit a bhfuil an choláiste Cill Téagáin. Sea. Cén ord é sin anois, ord na. Cumann Misean Naomh Pádraig an t-ainm ceart atá air. Agus nuair a chuaigh tusa anois ann, abair 1968, ord Naomh mar shagart tú, cé mhéad bliain a bhí le, cén bhliain a ndeachaigh tú ann? 1960, tar éis na hArdteistiméireachta. Bhí tú 8 mbliana mar sin ann? 8 mbliana, cúrsa fada. By dead, sea. Yeah. Yeah. An bhfuil sé i gcónaí ann an áit sin, an bhfuil? Nó. Tá an áit ann ach níl aon duine anois ann, níl aon, tá, tá. Níl aon chónaí ann, an bhfuil? Tá, tá cónaí ann ag sagairt. Sea, ach níl éinne dhá mhúineadh mar, mar. Níl, ach tá siad sin anois san Afraic, tá coláistí ann san Afraic faoi láthair. An bhfuil go leor anois den dream, bhuel fiafraíonn mé dosach dhuit, cé mhéad, cé mhéad duine a bhí istigh ann le do linnsa ag an am sin, cé mhéad duine a rinne an téarma sin, meas tú, le, le do linn? Ó, bheadh cúpla céad, cheapfainn. Bheadh. Bheadh. Bhí 10 nduine fhichead a'inn sa gcéad bhliain. Agus ansin bhí, an áit a bhí a'inn i gCorcaigh, bheadh b'fhéidir trí nó cheithre scór ann agus ansin ar ais go Cill Téagáin leis an gcúrsa a chríochnú, bheadh an méid céanna ann. Cuireadh go Corcaigh ar chuid den 8 mbliana sin thú? Bhí mé 3 bliana ann. Ó raibh. Yeah. Sin anois an áit a mbíonn muid ag an Oireachtas, Rochestown Park. M'anam muise gurb é. Sé. Sé. Sé, an áit, an áit, an t-óstán mór sin. Sé. Agus sin an áit a bhí, bhí sibhse. Chaith mé 12 bhliain sa teach sin. Muise chaith. 3 bliana i mo dhalta, ag goil ag an ollscoil. Ó, sea. Goil ar an rothar chuile lá isteach go dtí an ollscoil. Sea. Agus ansin, ina dhiaidh sin, bhí mé ag múinteoireacht ar feadh 8 nó 9 de bhlianta ann. Tá sea. Yeah. So, an lá ar oirníodh Domhnach Cásca 1968, déanadh an sagart duit, mar sin a chaoi lena rá. An raibh mórán de mhuintir Chois Fharraige, muintir na nAille, an raibh siad thuas, an raibh? Bhuel, ní raibh, mar ní bheadh aon áit dóibh ann. An séipéal ar hoirníodh muid, Killamot, in aice leis an gcoláiste, níl ann ach séipéal tuaithe, so ní fhéadfadh an oiread sin, bhfuil fhios a'd, má bhí, bhí trí dhuine fhichead a'inn, sílim, á n-ordnú an lá sin. So má chuimhníonn tú go dtiocfadh teaghlach Chuile dhuine acu sin agus na mic léinn, an séipéilín ró-bheag dháiríre. An bhfeiceann tú mórán acu, a Pháraic? Den dream a bhí in éindí leat? Ó, feicim. Anois agus arís. Ar choinnigh a bhformhór acu an cúrsa go maith? Choinnigh. Choinnigh. Tá mé ag ceapadh anois gur choinnigh chuile dhuine den trí nduine fhichead sin an cúrsa ach amháin triúr, más cuimhneach liom. Sea. A d'imigh astu. A d'imigh astu. Sea. Agus tá muid cairdiúil leob sin chomh maith. Tá. Dtáinig tú anuas ansin is dóiche go dtáinig, mar léigh tú Aifreann thoir ar an gcnoc lá arna mháireach. Díreach glan. Anuas abhaile an oíche sin ab ea? Anuas abhaile an oíche sin, ó, lá breá agus aimsir bhreá. Ba bh'ea. Ba ea. D'fhan tú sa mbaile an oíche sin? D'fhan mé sa mbaile an oíche sin agus ansin an tAifreann lá arna mháireach agus. Said lasta ansin ag Bridge House sa Spidéal. B'in an áit a raibh an Dew. Sin an áit a raibh an Dew. Muise sé. Agus bhí sé pacáilte. Bhí. 104, sílim, a bhí istigh ann agus ní raibh sé in ann duine amháin féin eile a thóigeáil. Ní raibh. Le haghaidh an bhéilí. Sea. Agus ansin bhí amhránaíocht agus damhsa chuid eile den lá. An raibh na píopaí a'd an uair sin? Bhí. Bhí, Agus tá mé ag ceapadh gur chas mé iad an lá sin. Ó is dóigh gur chas. Tá mé ag ceapadh. Nach diabhaltaí nach dtug tú leat an oiread? Ah, níor, níor chas mé le fada. Cé nár chas? Nuair atá tú sna coláistí, a Mháirtín. Sea. Agus ansin amuigh san Afraic na dhiaidh sin. Sea. Is cuimhneach liom nuair a bhínn sa gcoláiste i gCorcaigh, thíos ansin anois, gurb é an áit a mbeinn ag cleachtadh ar na píopaí ná amuigh sa teach gloine. Ab ea? Sea. Dtug tú leat gon Afraic iad? Thugas, agus bhí banna ceoil beag againn ann ar feadh scaitheamh. Bhí. Raibh? Bhí, m'anam, bhí. Bhfuil tú ag caint ar bhanna ceoil thú féin agus Éireannaigh eile, ab ea? Éireannaigh eile. Muise, raibh. Agus cúpla Sasanach ina measc a bhí ar an ngiotár. Sé an t-ainm a bhí ar an mbanna ceoil ná The Killingalinga Céilí Band. The Killingalinga Céilí Band, by dad. Ba cheart ab ea do thosaí suas arís. Ba cheart. Ach Bridge House agus rud agus ba, ba, ba iontach bródúil ar ndóigh an rud go Mham agus go Dhaid ar ndóigh agus, agus go, go Jimmy agus go chuile dhuine dhá gcuid gaolta mar nach, Is dóiche go b'ea i gcónaí dá dtiocfadh sé aige sin ach nach mba rud iontach uilig sagart a bheith sa teach? Bhuel, is dóigh go mba ea, cé nach dream mór sagart iad mo mhuintir anois, caithfidh mé a rá. Bhfuil fhios a'd, ach is dóigh go rabhadar bródúil asam. Nach bheadh an paidrín 's chuile shórt á rá agaibh chuile oíche is rudaí? Mar nach raibh. Cé nach raibh? Ní raibh. Ní raibh. Ní raibh. Tháinig cineál misean eicínt thart sa bparóiste agus. uair eicínt agus cuireadh, tugadh suantais amach, bhfuil fhios a'd, le cur orthu. Sea. Agus tá mé a cheapadh gur thosaigh an páid, an paróiste uilig ar an bpáidrín agus thosaigh muid féin ar an bpáidrín. Ach m'anam nár bhain sé sin i bhfad amach. Níor bhain. Agus dúirt mo dheaide nuair nach mbeadh daoine istigh, tá mise ag dul a rá mo pháidrín féin, deir sé, muis amach. Tá sea. Agus ansin nuair a bhí, nuair a bhí tú théis Luan Cásca do shagart sa teach, raibh, Ar mar a chéile a bhí sibh sa teach, mar déarfá? Raibh cineál athrú ar bith ar Dhaid agus ar Mham, siad an sagart anois? Ó, ní raibh. Raibh muintir Chois Fharraige ag tabhairt athair ort in áit Páraic? Cuid acu. Bheadh. Cuid acu. Mara mbeadh aithne acu ort, b'fhéidir, go dtabharfadh. Sea. An tAthair, Sagart Darby an t-ainm áitiúil atá orm. Sea. Sagart Darby. Sea. Agus an t-ainm a thuganns mo mhuintir orm, Páraicín a bhí orm. Sea. Páraicín Darby. Agus ní raibh an mac ba shine ag mo dhriotháir in ann Páraicín a rá agus dúirt sé Páín. Agus Páín atá orm ag mo mhuintir. Agus ag cuid de mhuintir an bhaile. Muise sea. Agus fiú amháin an tAthair Páín. Muise sea. Scaití é. Agus, ach, ach, ach bhí an nós sin ann, an bhfuil fhios a'd, ach b'fhéidir ní, ní fear ardnósach as an baile iad ná, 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 ná tada ar an mbealach sin. Ach bhí sagairt ann agus ní mhaith leob nach nuálaí dhóib agus láimh a chur ar an gcaipín agus athair a thabhairt orthub. Ó, a Mhaighdean, cháiligh le náire mé. Cháiligh, sea. Ach b'in é an saol sin. Cén áit in Albain a raibh tú? Áit álainn, Stirlingshire, bhí an choláiste a'inn. Sea. Ó, tá Albain chomh hálainn, a Mháirtín. Tá. Tá áiteachaí álainn in Éirinn ach tá iarthar na hAlban ar fad Sea. chomh hálainn, suas na sléibhte. Bhí muid in áit a raibh mise anois, ní raibh sé i bhfad ó. na sléibhte a dtugtar na Highlands orthu agus na Trossachs, na Trossachaí, na sléibhte áitiúla, in áit in aice le Loch Lomond agus Inversnaid agus áiteachaí fíor, fíor álainn. Tiocfaidh muid ar ais anois ag tuilleadh comhrá leat i gceann cúpla nóiméad ach fan liom más é do thoil é agus sibhse sa mbaile freisin, má fhéadann sibh é déanaigí an rud céanna, an tAthair Páraic Ó Fátharta nó Sagart Darby as Cois Fharraige. Agus má tá tú ag iarraidh suaimhneas intinne agus rudaí den chineál sin, tá CD maith aige agus beidh sé ag caint air sin anois sa dara leath. Beidh muid ar ais théis na bhfógraí seo. Céad fáilte romhaibh ar ais ag an gclár Comhrá agus an tAthair Páraic Ó Fátharta ag comhrá liom anocht. Bhí muid chomh fada le Albain ansin sa gcéad leath a Pháraic agus as sin cuireadh an áit thú, ar ndóigh gcuirtí go leor leor sagairt anonn gon Afraic. Ar thaitnigh leat nuair a húradh leat go raibh tú a dhul ann nó ar tú féin a bhí ag iarraidh a dhul ann? Ó, ba mé féin a bhí ag iarraidh a dhul ann, mar b'in an fáth a ndeachaigh mé isteach san ord sin, sa gcumann sin, cumann misiúnach é. Bhuel, as Albain chuaigh mé go Corcaigh. Chaith mé 8 mbliana ansin. So bhí mé ag tarraingt ar dhá scór nuair a chuaigh mé gon Afraic don chéad uair. Agus an raibh mórán den dream a raibh aithne agat orthu roimhe sin, na sagairt romhat sa Diarmaid sa mbaile beag nó baile mór a raibh tú ann? San Afraic, ó bhí aithne agam orthu ar fad. Bhí aithne agat orthu ar fad, Ó bhí. Bhí. Ní raibh an clainn tinnis chomh hiontach sin a'd thall san Afraic, a raibh? An chéad dá bhliain bhí mé thar cionn ach uaidh sin amach bhí chlis an tsláinte orm dháiríre. Sea. Agus. Misneach ab ea agus, nó Ní pianta misneach féin ach, bhuel tagann malaria ar chuile dhuine. Sea. Ach níl mé ag caint air sin. Ach thart ar mhí na Márta nó mí Aibreáin chuile bhliain chaillinn an fuinneamh ar fad, bheinn lag agus bheadh mo chliabhrach, Is dóigh go raibh pneumonia orm roinnt uaireantaí an t-am sin go bhliain agus ceann de na cuimhní is faide atá a'm ar an Afraic ná ar mo leaba ag breathnú amach thríd an bhfuinneoig ar an spéir ghorm álainn agus gan mé in ann corraí. Dáiríre? Yeah, le laige, yeah. Agus raibh tú in ospidéal thall ann? Ní raibh mé in aon ospidéal agus b'fhearr dhuit gan a bheith amuigh ansin, Mhaighdean Bheannaithe, tá na hospidéil. Tá is dóigh. Tá. Bíonn muid ag casaoid anseo ach is measa ná sin amuigh ansin é. Tháinig tú as, buíochas le Dia, agus agus d'fheabhsaigh tú go maith as. Tá tá do shláinte i bhfad níos fearr sa lá atá inniu ann. Tá. Sin é an fáth go bhfuil mé ag iarraidh theacht go dtí an rud seo atá curtha amach a'd. Tá CD curtha amach a'd ar ar an margadh. Ní CD amhrán ar an sean-nós é, ní hin le rá nach bhfuil tú in ann iad a chasadh, bail ó Dhia ort, ná píobaireacht, ach rud eile ar fad. Tá sé anseo againn sa mbaile i mo cholainn agus tá, tá siad, bhuel ní hiad é baileach ach tá an ceathrú ceann le theacht amach na laethantaí seo go gairid agus CD dúbailte ann. An bhfuil leigheas agus. misneach agus fuinneamh agus chuile bhlas sa CD seo don té a éisteanns leis, a Pháraic. Bhuel, tá súil agam go bhfuil. Sin é an fáth gur thóg mé an obair idir lámha. Chítear dom, a Mháirtín, go bhfuil an chaoi a bhfuilimid ag imeacht chomh sciobthaí agus an brú atá orainn, go bhfuil an nádúr faoi bhrú, nádúr an duine agus an nádúr taobh amuigh freisin, faoi bhrú mór agus go bhfuil an iomarca deifir agus an iomarca imní tagtha sa saol agus nach bhfuil sé go am ag daoine a bheith leob féin, a bheith sa mbaile acu féin dháiríre. Agus tá an chéad dlúthcheirnín sin an chaoi mar a déarfá a dtóigfeá do am seachas a bheith righte isteach i bpaidreachaí, cuir i gcás. Baineann an ceann seo le paidreachaí, cuir i gcás, d'fhéadfadh duine aonair nó grúpaí a dhéanamh go deas réidh in áit righte isteach sa scéal, mar a déarfá, scéal ón mBíobla nó pé brí céard é. Agus ansin éisteacht, cuir i gcás, le na fuaimeanna atá timpeall orainn, tá sé sin go han-mhaith. A stopfadh duine anois agus arís thríd an lá agus cluais a chur air féin. Ach ní dhéanann muid é sin. Fuaim na farraige, fuaim. Aon fhuaim. Fuaim na, fuaim na n-éan, ceol na n-éan. Aon fhuaim, a Mháirtín, fiú amháin na carrannaí. Éisteacht. Ach ní chloiseann muid iad. Mar tá an intinn ó éiríonn muid ar maidin go dtiteann muid isteach sa leaba arís tráthnóna, an intinn ag obair le agendas agus le. Tá sé ag déanamh 90, bhfuil? Déanamh 90. Tá. Bhuel, tá. Bhfuil fhios a'd, an raibh muid á dhéanamh fadó? Abair, tá muid san t-am a bhfuil muid ann. An raibh an rud sin ag tarlú 1968 nuair a oirníodh ina shagart tú? An raibh an deifir sin ann? Ní raibh. Ní raibh an deifir oraibh soir go Park nó deirim go dtí an Bridge House. Ní raibh an deifir ann an t-am sin, ní raibh. Ní raibh. Daoine ag dul ar cuairt ag a chéile agus. Sea. B'fhéidir go dhul ar cuairt san oíche agus b'fhéidir go mbeadh 3, 4 uair a chloig agus sé chaoi mbeidís ag rá tá sé deacair an oíche a chaitheamh agus sin an chaoi a gcaithidís an oíche. An bhfuil tú ag cur milleán anois inniu ar ríomhairí agus ar chuile theicneolaíocht nua atá tagtha amach go binn go bhfuil sé ag dhul thrí intinn an duine? Tá, is cuid dhó é. An saol tionscalach agus an saol ríomhaireachta, tá sé, tá sé ag goil an-sciobthaí. Agus níl an duine daonna in ann aige. Tá muid gaibhte ó bheith sa meánaois, cuimhnímse go maith air nuair a bhí muid sa meánaois, dháiríre, anseo. Tá muid gaibhte uaidh sin go dtí in aon léim amháin isteach san rud sciobthaí seo. Tá. Agus labhair tú ansin ar imní. Deireann tú go bhfuil, gcreideann tú go bhfuil i bhfad, i bhfad an iomarca imní ar dhaoine sa lá atá inniu ann? Tá. Breathnaíonn sé go bhfuil an saol caillte le imní. Tá milliún duine chuile bhliain ag cur deireadh leo féin sa saol. Agus in aghaidh chuile mhilliún a chuireanns deireadh leo féin, tá na milliúin eile a bhíonns ag cuimhniú air. Sea. Agus seans roinnt mhaith daoine nach dtuigtear gurb in a rinne siad chor ar bith. Díreach glan. Imní agus faitíos, bhfuil mórán difear idir iad féin, idir iad a Pháraic? Bhuel, níl fhios agam. Tá faitíos an-domhain sa duine agus is mór an mhaith go bhfuil. Mar a deir an t-ainmhí agus an duine, marach go bhfuil faitíos orainn ní thabharfadh muid aire dhuinn féin. Faitíos go dtitfeadh muid ó áit ard nó go ndófaí sa tine muid nó bhfuil fhios a'd. Meas tú cé acu is measa, faitíos nó imní? Bhuel, níl fhios a'm. Tá faitíos nádúrach. Sea. Imní, tá mé ag ceapadh gur gal. Ní chuirfeadh an faitíos síos an talamh thú, gcuirfeadh? Chuirfeadh an t-imní. Sea. Chuirfeadh. Chuirfeadh, is dóigh. Duine mhór le imní a bhí i mo mháthair. Ab ea? Yeah, beannacht Dé léi. Bhuail an galra dubhach í nuair a bhí sí meánaosta. Sea. Muise bhuail. Imní. Thú féin ag éisteacht leis seo, séard atá tusa ag iarraidh a 'speáint don phobal amuigh, tá siad le fáil le ceannacht in áiteachaí agus téann tú gabhair áit anonn 's anall ag inseacht faoin CD. Tá paidrín air, paidrín páirteach a labhair muid ar ball air agus muintir Inis Meáin dhá rá. Tá. An bhfuil an CD ag déanamh fíorleas dhuit féin féin ag éisteacht leis théis go tú chur le chéile? Bhuel, níl mé ag rá go mbím ag éisteacht leis, ach tá súil agam go b'in é an stíl maireachtála atá a'am, nó sin é a bheinn ag iarraidh a bheith a'am ar aon chuma. Agus an dóigheann, suíonn tú féin síos ag éisteacht le fuaim na farraige nó carr nó lorry ag dhul Bóthar Chois Fharraige? Suím. Suím, yeah. So, céard ba cheart dúinn a dhéanamh? Éirí ar maidin, greim a ithe, 's dhul ag obair. Grab a sandwich. Sea, sea. Bhfuil an iomarca deifir orainn ag ithe? Ó, an iomarca deifir ag ithe agus, bhfuil fhios a'd rud a bheadh iontach, stopadh corruair thríd an lá. Agus éisteacht, nó d'anáil, ligean go d'anáil a bheith ann agus thú a bheith ar an talamh ceart. Tá 's a'm nach bhfuil daoine a dhul ag cuartaíocht ag a chéile agus go gceapaim gur leas mhaith é sin go dhaoine a dhul isteach ag caint le chéile ach nach bhfuil sé sa gcás inniu a Pháraic go gcaithfidh tú glaoch beagnach fón a dhéanamh sula ngabhfaidh tú ag teach ar bith. Caithfidh tú glaoch a dhéanamh agus ná fan i bhfad ach an oiread. Ná fan i bhfad, sea. Anois, Ab é an saol atá athraithe, nó ab iad na daoine atá athraithe, nó bhfuil an dá rud athraithe? An dá rud athraithe. Bheadh na seandaoine ar an gcaoi chéanna, is dóigh. Dá mairfidís, ab ea? Sea, agus dá mbeadh na deiseanna seo acu, carrannaí agus rudaí. Cén dá nó trí rud ba sciobthaí a bhí ar an taobh seo tíre nuair a bhí tusa i do leaid óg? Tá carrannaí anois ann, tá carrannaí anois ann, agus carrannaí a bhfuil siúl acu freisin. Bhuel, bhí carr ag corrchuine an t-am sin freisin agus bhí eitleáin ann ach ní raibh muid ag goil orthu. Bhuel, bhí an bád seoil, rud ba sciobthaí a bhí ar an talamh roimhe sin, agus an capall ar an bhfarraige agus an capall ar an talamh. Sea. Agus an mb'fhéidir nach raibh mórán, bhuel tá, tá daoine maraithe le imní, deir tú. Nuair a bhí duine ag obair crua fadó agus chuile bhlas dhá dhéanamh a theastaigh uaidh an teach, b'fhéidir nach bhfuaireadar an oiread deis nach mbídís chomh díomhaoin. An bhfuil, tá an díomhaointeas, tá sé go dona, an bhfuil? Ó, tá sé fíordhona. An bhfuil? Tá, tá, yeah. Tá, yeah. tá, tá. Bhuel, bail ó Dhia ort, níor fhága tú aon díomhaointeas orainn anseo, chuma ar bith, bail ó Dhia ort, choinnigh tú neart ag caint linn. Tá súil agam go n-éireoidh leis an, tá, tá, tá an ceathrú ceann anois na laethantaí seo ar an mbealach. Go n-éirí le do chuid CD, go n-éirí le do, le do shaol agus ar ndóigh ba cheart dom a rá ar ndóigh freisin go bhfuil tú éirí as do thréimh, do chuid sagartóireacht le, le, le píosa agus go Bhuel, tá mé éirí as obair paróiste, a Mháirtín. Obair paróiste, sea. Sin é anois anocht a chlann. Beidh muid libh arís le cúnamh Dé an tseachtain seo chugainn agus clár eile againn. Coinnigí féin anois ag déanamh an rud céanna as seo go ceann seachtaine. Ligigí scíth freisin anois agus arís, mar deir an sagart. Coinnigí ag caint agus ag comhrá agus thar rud ar bith eile, go dtuga Dia slán sibh ar fad.